no yog peb tus phab ej hnub no. Qhov ntawm no yog tus nab ej hnub no na, peb tuaj mus ua si rau ntawm lub av Loos Npais no. Tej toj roob hauv pes no kuj zoo nkauj kawg li no, tus nkauj nyob cov Suav tuaj na, nkauj Suav. Nej ho saib lawv nkauj Suav seb nws zoo nkauj thiab ntxim hlub npaum li cas. Li yav tas los nej twb pom pom laj tsawb lawm lawm na yom, ces ho saib ntawm no seb nws ho zoo li cas ne yom. Pom tus leb dhia no los pom, pom. Tus nyob ntawm koj ntswj xwb na, ces koj nyob nrad koj thaij, thaij mus li no, los li no, ces koj ntswj li no ces kav tsij tsam no thaij peb li tag nrho li lawm, kav tsij los rau peb. Ntawm no na, ntawm no ces yog qhov tias peb tuaj txog ntua ntawm lub teb chaws Hav Loos Npais na. Li nej pom thiab nej paub no ces tej roob thiab tej nkoj no yom, kuv coj los ze ze rau nej saib no ne yom. Ces nws nyob rau ob sab no ces tej tsev na, nyob rau tom no ces tej tsev qab los no ces yog lub roob uas nej pom no, lub roob no ntag na, kuv mam li rub los ze rau nej saib lawm no. Tej nkoj no ces lawv yeej mus mus li no tas li xwb na. Tej nkoj no ntau kawg nkaus li no, li nej tau pom no na. Ntawm no yog qhov chaw uas peb tseem nyob ntawm no tos, pem no yog lub ncauj ke tuaj na. Lub ncauj ke tuaj, peb tseem tab tom mus los li no. Ntawm no ces los txog rau ntawm cov peb cov tub hluas thiab peb pab pawg hnub no tuaj na. Txiv ntxawm no yog hu tias nyob teb chaws. Txiv ntxawm los txog no koj hais me ntsis thiab yom, tham me ntsis ntawm koj tus kheej thiab. Txog Nyab Laj teb, txog lub, hais lus Hmoob li cas no? Lub Hav Loob, lub Vịnh Hạ Long no. Vịnh Hạ Long no na. Hav Loob Npe na. Lub 12 na, 19. Ces tus ntawm koj ib sab no ne ho yog leej twg thiab? No yog koj tus hlub los los yog li cas na? Ntawm neb na. Ntawm no na, peb tseem tab tom pib yuav nce mus rau ntawm Hav Loos Npais. Yog ib qhov chaw uas zoo nkauj tshaj plaws nyob ntawm peb teb chaws Nyab Laj teb ntawm no. Zoo siab tshaj plaws kuv neej tshiab teb chaws Nyab Laj nyob rau teb chaws Hav Loos Npais no na yom. Ntsia ces zoo xiab xiab no xwb tsoom phooj ywg na, ntawm no peb tseem tab tom pib nce nkauj mus los. Muaj sij hawm no tsoom phooj ywg nej kav tsij tuaj thiab kuv mam li coj nej mus saib. Kuv tsis tau mus ib zaug dua li ntawm no txog thawj zaug mus xwb na. Saib ntawm no zoo nkauj kawg, peb txhua txhua tus no npaj no peb mus ntawm no muaj cov hluas nkauj no coob kiag kiag li. Hello. Em là Việt Nam thôi, không biết tiếng Tàu, không biết tiếng Trung. Mình là người Việt Nam thôi, mình không biết tiếng Trung. Anh vừa nói gì với người Huế à? Xin chào. 你好. Ơ, 你好, 你好, 你好. Thôi, biết tiếng nhiều cũng tốt phết đấy. Chắc là mình cũng phải cần học nhiều lắm. Ntawm no na, txog kiag ntawm teb chaws no, rau qhov pem no zoo kawg kiag ntawm no, peb ntawm no mus ces muaj Suav na. Muaj hluas nkauj Suav, hluas nkauj Hmoob, hluas nkauj Nyab Laj, hluas nkauj Pub Xib thiab muaj Meskas tib si na. Tsis me nyob tau. Muaj, muaj. Koj muab kuv lub kaus mom tso no tsam muab kaus mom poob, muab tso hauv no tsam kaus mom poob kuv xim ib puas tawm. Ok, ntawm no peb tseem tab tom nce mus txog thib ob saum no na. 你好. I live in Vietnam. Vietnam, Vietnam, Vietnam. Vietnamese. I don't know. Koj, tus ntawd no yog koj Hmoob xwb, koj tsis hais lus Hmoob rau nws, nws koj Hmoob na. Tsuag lam poj zaub lis. Tus no poj zaub lis, lawv sau ntsuag ntsuag. Koj Hmoob xwb os. Ntawm no peb cov hluas nkauj Hmoob tuaj coob kawg kiag na, nej saib ntawm no, peb pab no tuaj hluas nkauj Hmoob tuaj nyob ua ke xwb na. Peb tseem tab tom tuaj tshooj thib ob saum no, peb tab tom caij nkoj. Tam no yog tus tswv tsav nkoj na. Nej pom tso kom hnub nyoog ze zog rau ntawm no yog tus tswv tsav nkoj. Ces peb txoj sia ces muab rau tus no tuav xwb na. Coob kawg kiag li, saum no peb nyob tshooj thib ob, saum no lub sij hawm no yog 2 xuab moos, 2 xuab moos tav su los nws kuj tshav kub thiab ib kawg nkaus li na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ua cas kuv pom tus nkauj no zoo nkauj luaj ntshe kuv tau thaij tus no rau yawg saib. Ntawm no yog peb tus phaj ej hnub no na. Peb pab hnub no yog peb tus phaj ej hnub no. Ntawm no yog tus nas ej hnub no na, peb tuaj mus ua si rau ntawm lub hav Loos Npais no. Tej toj roob hauv pes no kuj zoo nkauj kawg li, no nkauj nyob rau cov Suav tuaj na, nkauj Suav. Nej ho saib lus nkauj Suav seb nws zoo nkauj thiab ntxim hlub npaum li cas. Li yav tas los nej twb pom pom laj tsawb lawm lawm na yom, ces ho saib ntawm no seb nws ho zoo li cas ne yom. Ces ua ke nyob zoo no yom. Yav tas los yus tseem pheej pom nyob rau hauv movie xwb na, yus pom nyob hauv film xwb. Tab sis ib no yus tuaj pom kiag ntawm yus lub ntsej muag lawm, yog ib qho zoo tshaj plaws, ib qho kev zoo siab tshaj plaws na. Koj tsis muaj hais lus Suav, koj los khav xwb kab, koj thiab kuv cov lus Suav no koj tsis kawm ne. Wb tsis kawm lus Suav ces ib no wb tsis muab no lawv tham lus Suav na, nyob peb saib peb tus hluas nkauj no ej hnub no. Hluas nkauj, yog tam no hais peb los rau ha. Nyob zoo, zoo siab tau ntsib nej thiab, nej nyob teb chaws Amelikas los nej coj coj peb na.